Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 13, kaji 21 kaw na 33 hte 36 kaw na 38 hta na rai nga ai. Dai lam hpe Yesu tsun ngut jang, shi a myit nachying ru tsang ai hte sakse hkam ai gaw, ngai nanhte hpe kaja sha teng teng tsun made ai gaw, nanhte hta na marai langai mi ngai hpe ap ya kau na rai nga ai, ngu ai. Dai rai nna, sape ni gaw shi kadai hpe sha-ang nna tsun ai hpe n chye mak mat ma ai hte, shada da mada hkat ma ai. Yesu htan nna, nang nye a matu na asak ap kau na rai ni? Ngai nang hpe kaja sha teng teng tsun de ga, u garai n goi yang, nang ngai hpe masum lang nyet kau na rin dai, ngu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat mungga hpe hti sumru yu shaloi e, shi hpe ap kau na lam Yesu tau tsun ai. Bai shi hpe Petru nyet kau na lam Yesu tau tsun ai lam hpe na la lu ga ai. Madu Yesu gaw shi hkrum ra na Hkrit tsang hpa nni nkri yubak lam hte si na lam a matu myit hta hkam sha nga ai. Dai hta n-ga, masum ning tup arau nga sai shi a kasa ni shi hpe sadi n dung ma ai, shi hpe n chye ngu nyet kau ma ai. Bai, nkau mi hprawng shakram kau da na hpe mung, shi tau nau chye da ai majaw, hkam sha lam hpe mung shi a kasa ni gaw n chye madat ya nga ma ai. Rai tim, Madu Yesu shi a kasa ni a ntsa e tawn da ai tsawra myit gaw dingrun sha tsawra nga ai. Shanhte hpe e masha ni a man hta kaya jahkrum ai lam ni n galaw ai. Ndai lam ni gaw Madu Yesu a myit kup ai lam hte yawng hpe maren mara, tsun shaga, kanawn masum ai lam hpe madi madun ya ai rai nga ai. Anhte nang ngai rai yang, tinang a ntsa hta sadi n dung ai, tinang hpe ninghkap ai ni, mara tam nga ai ni hpe man hkrum lu shaga na gaw yak la nga ai. Madu Yesu hta gaw myit galu kaba ai, byin wa ai lam ni hpe si mani ai hte galaw ningchyan shaw ai, ndai lai ladat hpe anhte a prat hta e mung katsi la hkan sa ra nga ga ai. Shing rai, kaning re ai manghkang ni hpe rai tim, hkam jan lu hkra shakut let, hparan sa wa lu na lam hpe shakut sa ga law.